Shalom dan koras bagi kita semuanya, Amang, Inang, dan seluruh Dapo sebelum HKBP Rawamangun. Di akhir tahun ini, tepatnya pada tanggal 25 November yang lalu, kita dikejutkan oleh sebuah pergumulan besar yang dialami oleh saudara-saudara kita yang ada di Sumatera Utara, Sumatera Barat, dan Aceh, khususnya di wilayah Tapanuli Raya. Bencana alam berupa banjir bandang dan tanah longsor telah terjadi dan membawa penderitaan yang mendalam. Akibat bencana tersebut, banyak korban jiwa dan kerugian materi yang tidak sedikit. Saudara-saudara kita kehilangan harta benda, bahkan ada yang kehilangan anggota keluarga terkasih. Hingga saat ini masih terdapat beberapa daerah yang belum dapat dijangkau karena kondisi yang terisolasi. Saat ini mereka sangat menderita dan membutuhkan kepedulian serta uluran kasih dari kita semuanya. Oleh karena itu, Amang dan Inang, marilah kita bersama-sama meringankan beban dan penderitaan saudara-saudara kita itu yang terdampak bencana banjir bandang dan tanah longsor tersebut, dengan memberikan bantuan berupa sembako, pakaian layak pakai, donasi, dan bentuk lainnya. Dan nanti pada tanggal 7 Desember kita akan mengumpulkan persembahan seperti yang telah diimbau oleh pimpinan kita gereja HKBP. Karena itu sebelum ada kenal itu, gereja kita membuka posko peduli bencana alam yang dikoordinir oleh Dewan Diakonia HKBP Rawamangun yang dibuka setiap jam kerja. Karena itu saudara-saudara, mari kita memberikan yang terbaik mengurangi beban saudara-saudara kita. Ingatlah, firman Tuhan mengingatkan kita dalam Galatia 6 ayat 2. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Shalom. Buka lihat tuh gerai jadi buka juga tapi bagasan.
Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Mari te hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tot di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Idama hatop do auro, tiup mana di honuaing, asa unang adong na membuat tupalmi. Haleluya. Martangi yang mahita, ale ama nami na di banua gijang, namandok moliate dohami tuho, ala di pabotohon hodo tuhami, marite hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, na laho salpu sogot langit dohot tano, alai na hot do anggo atam rodi saleleng-leleng na, aku ni ikon patar do sogot saluhut jolma di jolo ni abangsa paruhuman mi. Say asi maroham diami. Pahot marohan nami marapor seaon di hatam. Mari tehite ton di perbadia. Padungo mahami jala paringga sami martangiang. Asa marlas ni roh hami paimai maon ho. Jala asa dapot hami hangoluan na sora suda. Amin. Puriani tuhata, tangyok kamu ma patik ni bata, sikap ni patik, ima, na di enet sian Lukas, biddu 20 sada, olan ayat 30 onom, songonom ma didok disi. Alai dungu mahamu totong mardongan tangiang, asa margogo hamu, pasiding saluhut na naing masai, laho jonjong di jolo ni anak ni jolmai, atong rak mangidogogo mahita tutuhata, laho mangulaon patit nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patit mi. Amin.
dosata nagodangi di hadapan itu hatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, jala ama para siroha, dang lomo roha midah hamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikon dalanna, asa mangolu ibana, ido dipangido roham, alani i umbahen dipangido hami, sai sundati matoru-torum sauna mangonai beh tuahami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Sai pargogoy mahami, asa margogo hami, mari tehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tuah seseni dosa. Alani pangalasota do umbahen natar tulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang. Paritehan ni asonangata. Jala binahen ni bugang na malum hita ilala. Hasang apon madidebata na digijang. Amin. Huriani tu hata ni debata nagabi turpu ni epistelta di minggu akpen padua honon. Imana di enet sian pesalmen bidu pitu puluh dua mamuka sian ayat sada rodi sa ayat 10 sia tajahama marsikat sore. Sian si Salomo ale debata sai pasahat ma akap panguhummu tu rajai. Jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asa diuhum bangsom marhita-hite hati goran. Jala maruli uhum akan nadangolmu. Asa mat parbueon hadameon akka dolok di bangsoi. Jala maruli hati goran akka robean. Sai pati koson nado uhum tu akan nadangol ni bangsoi. Tupahan nado akka anak ni napogos. Jala rupuhanan nado sebahen gogo. Sai homa di habiari halak saleleng adong mataniari. Jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Sai tuat ma ibana songon mengonai udan tu padang nasiri. Songon udan nene namang moro hitano. Martunasi ma di akka arinai partigori jala manibuk-buk. Hadameon rodi naso adong bebulan. Jadi ibana ma mangarjai sian laut satu laut. Jala sian batang aiki saat rodi akka ujung ni tanon. Ikon marsomba di jolona akka pangisi ni halongonon. Jala dilatan ni akka musunar orbuk. Wanon ni akka raja sian Tarsis dohot akka pulo nga soba-soba. Akka raja sian Seba dohot Ethiopia, manaruhon silehon-lehon. Jala sombaon ni sude raja ibana, luhut do akka parbegu mangoloi ibana.
pauluana manang pogos jauh-jauh dohot na dangol na somar pangalualuan. Uluan na do na mekmet dohot na pogus. Jala paluaon na do akat tondi ni akan na pogus. Paluana doton dinasida sian pangurupan dohot sian parhilangon. Jalan na arga situtu do marwana sida di rohana. Oluana do na met dohot na pogos. Jala paluaon na do akaton dili aka na pogos. Say mangulu do ibana jala leanon na tu ibana. Sere sian seba jala tangyang non na do ibana totong pasu-pasuon na do ibana ganupari. Jadi gabes itu tuma eme di tanoon ro di pusuni akadolo. Umaras mapar buena, songon Libanon. Jala martuburi nasida jolmai sian huta, songon duhut ni tanoon. Say hot ma gawarnai ro di saleleng-leleng na. Say muap ma baritana saleleng adong matani hari. Asa marhuli pasu-pasu nasida di bagasan ibana. Luhut akapar begu martuaton ibana. Pinuji ma debata Jehovah, debata ni Israel, sada-sada do membahen aka haluangan. Ayat 10 siarak manjaha sama ita. Pinuji madohot gowarni hamulyaon nai, rodi saleleng-leleng na. Jalak go asangapon na mapiat portibion. Amen, amen. Ido yang go sahat na. Martua do akan atumangion natani debata, jala na upepsa. Amin. Didako maha porseotai, songo nahina didako nidongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima nanti numuni si Maria, na gabe-gabe yang siaton di parbadia, andorang sohabubuan, ido tuhatta, na tumaono bernit, di pangomonen silatus, nama tetar pajal do ibana diau pinar silang, na tuat buanu turudung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahu tu siamun de debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mulak sogot tu tanoon, mahu malak nama ngolu dohot nama teng. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pani ala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia taina mandok,
mulak mangulu do sugut daging ni halak nong mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tikding di Huriata, HKBP Rawamangun, Minggu 7 Desember 2025. Pandidion Nabadia, Minggu Sadarion 7 Desember 2025 di permingguan pukul 10 WIB di Patupa Pandidion Nabadia tu Dakdanak. Toropni Dakdanak namanjalo Pandidion Nabadia 10 tolu halak onom bawa itu borua. Pengumpulan bantuan untuk bencana alam. Hombar tu bencana alam namasa di Sumatera Utara, Minggu Sadarion hari 7 Desember 2025 di Sude Permingguan Tapatupa ma papunguhon bantuan dana sosial laho mangurupi dongata na hona dampak bencanai marhite amplop naong di parade Huriata jala tapa sahat ma tu jolo sipul jamita tabuan ma di tangyakta jala taurupi ma nasida marhite pasu-pasu nasiatuata asaboi mangurupi jala maringankan boban nasida. Jadwal perayaan Natal 2025 doho tahun baru 2026 HKBP Rawamangun. Jadwal perayaan Natal doho tahun baru boima di Jaha di Harotas Tikting. Ibadah dohot Natal sekolah minggu. Ibadah dohot Natal sekolah minggu boima tajaha di Harotas Tikting. Pesta Natal umum 2025 dohot tahun baru 2026. Sada Rabu 24 Desember 2025 Patu Paota ma ibadah malam Natal tolu hali. Shalom dan pukul koras baik kita. 10 WIB marbahasa Batak. Pukul 10 WIB marbahasa Indonesia. Dohot pukul 10 WIB marbahasa Batak. 2. Kamis 25 Desember 2025 Pesta Natal Parjolo di Patupa ma 5 hali. 5 pukul 6 WIB pukul sia WIB marbahasa Batak. Pukul 10 tolu WIB pukul 10 WIB pukul 10 sia WIB marbahasa Indonesia. Di Sude ibadah di Patupado Ulaon Nabadia. Tolu Jumat 26 Desember 2025 Ima Pesta Natal Paduahon di Patupa pukul 10 WIB marbahasa Batak jala sekaligus di Patupa Pandidion tu Dadanak. 4. Rabu 31 Desember 2025 di Patupa do ibadah malam tahun baru tolu hali. 5 pukul 10.40 WIB marbahasa Batak. Pukul 10 pitu WIB marbahasa Indonesia. Jala pukul 10 sia 30 WIB marbahasa Batak. 5. Kamis 1 Januari 2026 di Patupa do ibadah tahun baru masuk pukul 10 WIB marbahasa Batak. Asa mardalan dohot tertib jala deggan acarata suderuas ni huria ni himbau asa marpahean nasuman unang mamake perhiasan na berlebihan
Akar ruas na membuat kendaraan asa boima diparkir di gedung SMK 26 na niatur petugas atau satpam. Pelian tahun 2025. Obar tu pelaksanaan program dohot anggaran tahun 2025, pelian tahun do gabe sumber pemasukan ni garejata. Alani i disosoima tu sude ruas ni huriata, ala nunga masuk hita tu minggu parjolo bulan Desember 2025, asa dipasahat ma pelian tahunan na. Pilihan tahun boy dipasat langsung tu bendahara atau staf keuangan di kantor sekretariat HKBP Romangun, manang ditransfer tu ke rekening huria jala boy do dipasat melalui sintua wikna masing-masing. Rekapitulasi pilihan tahun 2025 boy ma dijaha diharotas tikting. Program dot anggaran HKBP Romangun boy mardalan dot denggan alani partisipasi dot dukungan sian sude wasni huriata. Tikting naeng marbagas, tikting paduahon, naeng manjalo pasu-pasu perbagasan ma Jogi Christian Situmorang, ruas ni HKBP Resort Harapan Jaya, anak ni Amata Kamoren Situmorang, tubuh ni Inata Ibu Kori Hamidah Boru Manalu, Dohot Orwana, Tatiana Amanda Pinta Boru Sianipar, ruas ni HKBP Resort Romangun Wik Pulau Mas Kampung Baru, Boru ni Amata John Burman Sianipar, tubuh ni Inata Neti Boru Siahan, Pamasumasuan Ari Sabtu 10 Desember 2025 di Gereja HKBP Resort Romangun. Tuatama nama masu-masuna sidagabe parsaripeona denggan di tonga-tongata tarlumobi di jolone tuata. Namoding sada. Nah di hari Rabu 10 Desember 2025 nunga jumolo moding salak ina Doruis Neti Nurmida Novianti Boru Lubat Tobing umur 57 tahun. Hina babaluhon ni amata sitwa insinyur Bistok Setiawan Hutahuruk. Alamat Jalan Gunung Merbabu 10 Pitu Jatinegara Baru, Penggilingan Cakung Jakarta Timur, Wik Penggilingan. Tuudian hari Sabtu 6 Desember 2025 di TPU Menteng Pulo Jakarta Selatan. Nomor 2, nah di hari Kamis 4 Desember 2025 nunga jumolo monding sahalak ama Hotner Tampu Bulun umur 70 tahun. Hinabaluhon ni Inata Rosita de Boru Batubara, alamat Jalan Rambutan nomor 30 Utan Kayu Utara Jakarta Timur, Wik Utan Kayu Kayu Manis. Tuudian hari Sabtu 6 Desember 2025 di TPU Kebun Nanas Jakarta Timur. Tuatama nama ngalehon gogodo pangapulion di keluarga Nati Nadinghon. Pelian dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting nong pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pota bahen sangap di guarna songonima titing di huriata minggu sadarion. Yesus maringan dia, Tunasonama
dia. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita amanginang, barita nauli di Minggu Advent Paduahon, nienet dosian Evangelium Mateus bidu tolu mamuka masian ayat sada sahat matu ayat 10:2 songnon mahatana disi. Dungi di lau-lau niari hehe masih Johannes padidi marjamita di halongonan Judea. Ninnama paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaon banua gijangi. Ibanado na pinaboa ni panurirang Jesaya uju na nidokna. Suara nina majou-jou di halongonan. Pature hamuma dalat di Tuhani. Pahornop hamuma sidalanan nai. Ibuluni untodo ulos ni si Johannes. Hulik kuling do hohosna. Akasi hapor doho si tuak ni loba do si panganonna. Dungi lahoma pangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni doho sude halak Judea
rodi saluhut aka namaringanan di labung ni Jordani. Jadi di padidiho si Johannes ma nasida di aik Jordani, dung di topo tibe dosa nasida. Alai dinani ida toro parise, dohos saduse, manopot padidion nai, nin nama madok nasida. Hamu anak ni ulok, isedo nama ngajari hamu pasidik rimas, naro sogot, parbuehon hamuma natama, paboa naung muba rohamuna, jala sotung didok hamu di bagasa rohamuna, si Abraham do amanami, ai hudok ma tuhamu, terjadi hode bata do anak di si Abraham sian akabatuon. Ainunga pola ape take tu daling ni akahau ope sitabau ma nasahau naso marparbuehon nadenggan jala sidabuhonon tu api ia ahu aek do hudidiho tuhamu madokon paubahor roha ale adul gumogo do naro sian pudikku gari maboan si patuna hurang tamado pe ahu didihonon ni ido tuhamu toddi parbadia dohot api di tanganna do purunan payason nama pardengganna papungonna do emena tu sopona alai tutungon na do anggo hurak kami tu api nasora mitop disido sahatna. Amang inang nahinaholonga di bagasa Yesus Kristus di minggu Advent paduahon di bagasan tikyon di suarahod do tuhita molo nunga galak lilin Advent na paduahon napabuahom mai ikon sude hita ikon sude naporsea tu debata majakon raja hadameoni jalamian damei di bagasan rohata ala guarnado roha pikiran panatapan doho si pareon. Say mapakorhodo na masa di bagasan ngoluta manangaha na tabege, manangaha na taida, manangaha na boy marespok kita di namasa di humalia kita. Say olo do gabe tumatangi sita, say olo do bersedih hita, say olo do hita marungutungut di bagasan parnguluota. Ay guarna peroha. Adong don waingon na marungutungut. Adong don waingon na marsak rohana. Adong don waingon jolma na tongon ibana na songon na galay-gale ibana ro tu parmingguonon. Adong doi sada manang dua manang piga-piga halak. Ala respondo moloboy hita muruk, moloboy hita bersedih, moloboy hita marungut-ungut. Alai diajarhon hatani debatado molonung galak lilin Advent na paduahon asa anggiat nian saluhut na akana porsea tu debata di bagasa Yesus Kristus marnida sondang hadamioni jalamian hadamioni di bagasan rohata ganu marsada-sada. Ala sudedo jolma menginginkan kebahagiaan. Kemanapun kebahagiaan itu kita cari. Alai masalahna aka amanginang godang do jolma nuengon menempatkan kedamaian itu mengalului hadameoni di tempat yang salah. Ali-ali kita mencari kedamaian pasona korohata adong do nuaing natongor ruas nihuria atau majo tehe bisa libur nuaing hari Sabtu hari Minggu
toe lau majo mardala-dalan tu puncak tu Bali tu bona pasogit manang tu luar negeri ape dipikiri dirajumi ibana i pada mehor rohana mula musai ibana tu Jakarta tong ojot na di bagasar rohana dang jupang hadameo adong do mungkin jolma na mga luluy hadameo ni lau ibana mardala-dalat tumol tu pantai mangan ibana si panganon na tabo menurut na dirajumi ibana molonung nga lau atu pantai lau atu dolok-dolok manga si panganon na tabo menurut ukuran duniawi gok madame di bagasa parnguluaku mulak ibana tu jabu hola sai di pangan na di pangani hola mulak ibana sia dolok-dolok manang sia pantai sahat di podoman na muse mulak mamuse tabba si pikiran tabba aka pengeluaran atau bahkan mungkin saat ini amang inang olo de si patahita marnida aka dongata molo nunga dipake paheana na bagak nauli olo de pikir bah sonang nai ngolu mateinang olo do hita madok songon itu aka dongata molo bagak pardo pahan na taida atar songon akan atoras nama bopa di dianon sude nasi da bagak sude ganteng olor hitam madok tabo nai ho ate bagak nai ho sonang mangulu mate mar baju-baju na denggakko olor song ni pikirata molo nunga dipake baju nauli ditabahi musai aka ornamen tasna bajuna dohot aka sanggul na 3 cm olo mata dok tabunai hoate bahagia apalagi yang non natal seksi ama ina doho lansia tanggal 22 olo do tabereng ibu-ibu ini happy semua ya bahagia semua kenapa karena semua wajahnya cerah rambutnya tinggi bapak-bapak dipakai jasna alai sasi tongna dang terletak di si panganon si inumon pahean mabahek kita las rohata. Alania manginang iko belajar dohita lam tudenggan na dirita majalo hadamiani ala memang molo adong hita sai na muruk torus karijona. Adong doa kamaman sai muruk torus manang akemuah kainang orui hamuna muruki. Moro muruk kamu tidak danak atan. Unang patorusu hamu muruk. Moladong jolma nasai marungutungu torus. Atak kamu na marungutunguti. Dang denggan sai torus marungutungut. Moladong ruas nihurian atongon na bersedih. Sai ma akan nalungun. Soma akan nalungu di bagasa parnguluata. Alai tatapamuma pasiat tamuma hadameon nasia debata. Mia di bagasan ngolumu. Amanginang ternyata muladong di son na hobina say marungut-ungut, muladong di son na hobina say muruk-muruk, muladong di sojol ma amanginang moloro tu ibana parsorion akana moli alai pitor maul ibana berdamai bahkan dang saminggu, bahkan dang sabulan, bahkan bertahun-tahun ibana terus bersedih ibana tubuh ma adong hormon kortisol, yaitu hormon yang memang membuat hidup kita mulai ma'anom maul modum. Berkamu ma, moloholan dang modo pita, kurang modo pita 2 jam, kurang modo pita 2 jam. Tortapa balik tu habirang, dang modum. Tu pabalik tu siamun, dang modum. Tatutuk si malolong ta, dang modum. Hola dungo hita, hola modo pita 1 jam 2 jam, pitor hehe hita manuguk nai jam 5, pitor tadok-dok. Dang modom na kinau bah. Dang disi gogokku satonga. Manang ise na hurang modom ibana, gogo na dang disi satonga, dina mangula ulaun ibana. Tabba masahit. Tabba mahurang ni hipas ni pamatang taon. Tabba mahasi ni si buyota. Dang adong begogo dihita na mangula akaulota bere kamu ma amanginang manang ise di son nasay muruk, nasay tarimas, nasay tumatangis,
tu sodo nasai jonok-jonok akka panahiti. Alani buang jauh-jauh, kalaupun itu datang, buang jauh-jauh dalam kehidupan kita, karena itu merusak karakter kita, merusak kepribadian kita. Alai tumagoma tapasiat dame nasiat debata mian di bagasan parnguluata asagok dame hita nasiat debata. Amanginang nahuhaholongi di bagasan Yesus Kristus. Inilah tema Advent yang kedua yang mau diarahkan kepada kita, untuk kita boleh menerima damai yang berasal daripada Allah. Nangpe muruk, nangpe godang sitaonon, nang godang parsorio di bagasan parnguluata, tong dope hita karejo, tong dope hita berusaha alai molo nungata jakon dame nasiat debata di bagasan parnguluata totu sahali dame ni debata oma namangarajai hita lahoma ngula aka ulauta nalahomar hobas bahkan dame ni debata oma mangalusi saluhut akan masa di bagasan parnguluata. Molo di pasahat barita naulion tu akka dongata natongon mangadopi si tauno di sibolga tapteng dohot akana asing. Atar bohado nasida mangalapati damini debata di Advent na padua honon. Ay murado hita songon sahalak molo somar si tauno kita atar murado hita madok, tenanglah, sabarlah, Tuhan akan bertindak, badai akan berlalu, itu gampang. Alada kita mengadopi nak masai, alai molo di pasahat barita naulion, tua kadongata natongon mengadopi hamaulani, dang holan arta, dang hola tentang peribadahan, alai hosani iana konna, hosani na tua-tuana, nunga mago, nunga laube, hape, dapat nama pesta Natal dohot tabaru. Ra adong dora keluarga ta natongon mangadopi dang holan keluarga ta huriat pe adong dora batahe huria ditiki au sikola minggu, huria ditiki au tardidi, huria ditiki au maka tidak kon hapor siaun, dohot huria ditiki au tarpasu-pasu nunga marosak besude alani akka aek manang banjir bandang na adong di tapanuli tengah dohot akana asing. Amanginang diobason tapasaha do peleata sika ni tisuta mangalap aek sian tim ilu sia si malolong nasida sika ni borasa takar manang sika ni gulamo nagabe lopan nasida dina mangalopa idahan nasida tapasaha mai di bagasan roha mauliate tu debata asa dohonon nasida tutu do hape debata do hadameoni marhite akka ruas ni huria marhite akka namar holong ni roha tu debata gabe hudok hamima benar firman Tuhan itu sebagai sumber kedamaian maboalas ni roha Tuhami natongon mangadopi hamaolon di tapanuli tengah dohot di bagian daerah-daerah yang lainnya. Tentu semuanya kita mengatakan bahwa saya sebagai pendeta butuh kedamaian. Amang inang sebagai rumah tangga bahkan sebagai pribadi butuh kedamaian. Dan juga negara kita ini butuh kedamaian. Biarlah semua yang membutuhkan kedamaian mampu kita terima dari Allah sebagai sumber damai. Dan itu boleh kita berikan kepada dunia yang sedang memerlukan. Jadi molosongona 5 hali pehita sadarion papungupelean, sahalion 5 hali papungupelean,
Allah tong doa no papungu pelia kita dua na tetak do papungu pelia kita anon 2 tambah 1, satunya itu tu bencana alami sotung gabi marungu-tungu tamu molo di pasahat tamu mau liate alai unang adong na marungu-tungut sude marlas ni roha pasahat to pilianna molo tadoko tarlabat HKBP Rawamangun pasahat toni molo tarlabat pehita ala adong do na pinaimana molo hatop akahuria na asing pasahat toni nasida ma na parjolo marlojong tusan bahita mangadu mamuse manabai gogo nasida nang jumolo borhat patupahon akai amanginang asatakas songon HKBP Rawamangun sadahuria na paling balga jumlahna sahuria di seluruh Indonesia jalatakas anon tapasahati di bagasan roha mauliate. Amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus martua ma aka amang inang nang heabor hatu Jerusalem. Ala molo di jahahon naki barita naulion atar murado dapo rohamu, atar murado dapo pikiranmu, taringot tu halongongani. Gampang kita menerima kayak mana ya kalau dikatakan marjamita masih Johannes Padidi di halongongan atar murado hita mangalapati i jalamolo peta bereng di padan narobi boha bangso Israel sai marungut-ungut di halongangani karena beda dengan konteks kita Indonesia. Tang sarupa dohot kita Indonesia. Dang adong manangahana tubuh disi. Sadok kering kerontang, dang adong aek, dang adong manangah hadisi, sadok songod batu-batuan, manang songon api, tidak ada tanda-tanda kehidupan di sana. Dakinata molo marungut-ungut bangsoni Israel, 40 tahun mardala disi, ala arian nasida, ikon mengadopi mataniari nama cai mohop, jala ditikiborngin nasida, ngalian nasida, dang adong naboy nama bahen las pamatang nasida, las daging nasida. Jala di soma di jami tahon si Johannes Padidi taringo tu hamu bauni roha atar songoni mahamu bauni jolma ditikii nunga kering kerontang jala maol sahali majalo taringo tu hamu bauni roha. Jala amanginang adong do dison nasoboy bedi paingot. Maaf amanginang sotung do holak kamatiani na boy mamicak kita. Rodo imana mar minggu. Dileho do peleanna. Diuka do bagas na laho bagas partangiang. Alai hatani debatai. Holan hatani debata. Nagabe si patabo-tabo si parionna. Dohot bahkan hatani debatai. Dalanna madokon ahado nang diulahok kamu. Kalau memang amanginang moldo na paubah rohaon. Moladong dison akka amata dohot inata namar dongadongan namar keluarga sahatu tikin wengon idahamuma piga do pangalahoni amaton manang piga do pangalahoni naton nang muba dung marumah tangga. Pangalaho naso dinggam marhudokon. Alamoldo mengubah karakter. Karakter adalah sesuatu yang sangat susah diubah. Tapi ada nggak kapar rumah tangga otak. Dung tatadda inatata, dung tatadda amatata. Manang adong iana kota di Jolota. Mulai tubuh unang majo tubuh Allah mungkin mereka adalah punya usia emas yang gampang sekali bisa berubah. Tetapi ketika mereka nungamar rohana sida bahkan sudah menjadi karakter dan karakter itu sudah membatu dalam kehidupan mereka sangat susah mengubahnya. Alai dangadong naso mungkin molo didoko debatat marhite Johannes Padidi paubahamu rohamu para dehamu dalani paletes hamu dalani ai bongot madebata sotung holan hamatean doboi nama micang akka parjahat nama micang akka naung tungil
rohanaon asa marhamu baun maradop pod debata. Jadi amang inang nahu haolongi di bagasa Yesus Kristus molope adong parange-parange manang karakter-karakter naboy mabuat las ni rohatta di pesta Natalon basa yang giat muba. Jala di muba naud dak holadang di pamangaton. Alai tutu si tutu marhamu bau di roha dohot marhamu bau di parange. Ala memang karakter ini sering sekali menjadi pengikut dalam kehidupan kita. Jadi manang tu dia pe au lau haduan, manang tu dia pe au di tempat tok kaduan, anggo parangeki nadinggani basai namai. Alai moloboi nian nak kamu nang au, molo adong parangeta na sodenggan di tahun 2025 bata tinggal homatai amanginang. Adong dorison hobina, edak kobi hudok molo hobi berarti digemari. Adong dorison, nah saya martok kartoros doho simatuana. Saya dianggap do simatuanai alona. Adong dorison, nasipata mabahen, saya na mabahen parbadaan. Saya na mabahen godok ni roha. Saya mabahen mohop ni ate-ate. Alai. Di tahun 2025 tinggal masa luhut nai. Sai muba maparanget tatua kaulau nadenggan. Taeahi ma songon nang mangolu nai baru hita. Marhite parange nadenggan. Jadi molo didokon sia dia dohaidaan ruas ni HKBP Rawamangun yang sudah bertobat. Dari mana kita bisa melihat anak kita sudah bertobat? Pertobatan itu hanya dapat kita lihat sejajar dengan perbuatan. Pertobatan itu sejajarannya adalah perbuatan. Dang mungkin dohonokku nang mubarohaku molosona sodenggan huula. Ikon nading gaddo na huula, ikon nading gaddo ulaumu maradopo debata, maradopo dongamu, maradopon ulaumu asa tardok hita saluhutna. Naung marhamu baun ni roha di Tuhan debata. Na parpudi dihamu akan atoras. Nama buat dakdana tus padidianon. Udok do tuhamu ditiki marguru hita. Ditadahamu doau. Adong madokon manadaau. Berarti mulai didoko ditadao lapatan namar minggu dohamu di HKBP Rawamangun ido suku-suku kisah sitongna. Jala odo podaku tohamu akan tua-tua. Tang mungkin idau mudak danak munai marparange nadenggan moloso di bawah kamu ibana tuhuria tarlumobi tuhuria HKBP Rawamangun. Ala memang tabodo padidion nabadia di HKBP Rawamangunon. Tabodo malua di HKBP Rawamangunon. Tabodo diberkati di HKBP Rawamangunon. Tabodo molo modding jolma HKBP Rawamangun mengubur. Alai sohuboto sipata molo marminggu. Olo sipata sada dua ruas ni hurion. Manang tu dia nasida marminggu. Tang diboto hami aka parhalo doon. Alai molo martadidi malua tarpasu-pasu modding bah sekali HKBP tetap HKBP ina do tang boy na mortina alai molo ulau na asing bah sipatadang tarida nah hudok disi ayo molo sohamu nagabe patuduhon holong ni rohamu maradopon huriata HKBP on nama bohan akayana komu tu si kola minggu marminggu dang tagamu manang ise na boy pahebakon mabahen HKBP lam tudengkan. Ayo bawa, ajari, didik dia. Asa idaumu natama sian anak kotai
dung magodang ibana. Amin. Martang yang mahita. Jehovah debata amanami di bagasa tikyon. Udok kami mau lihat itu adop amu Tuhan. Allah nung ngajupang di kami minggu adpen napaduahon. Jala di suarahon barita nauli do Tuhami. Asa marhamu baun ni roha. Dang holat di hata. Alai doho do di parange. Marhite parange ulau nadenggan. Dang tarpatu pahami Tuhan. Muba. Molosoho namia di bagasan ngulu nami. Holan hodo. Naboy pauba horohanami. Ima molonu ngahujak ko kami debata di ngulu nami. Muba mahata nami, muba maparange nami, marhite akahata nadenggan, dohot ulaon nadenggan. Tumago ma akana roa, tumago ma akana sohinalohop mohni roham. Huta di ko kami, hubuk butami sian ngulu namion. Ay dang hinalo mohni roham akai, ay tudoson pardalanan ni ngulu nami, tarsongon bulung-bulung, tarsongon obun satokid do Tuhan, hami dihasyangonon, mangihut matu hami, tuha porsiao doho tu ulaon, nadenggan na hopatu pahami. Tuhan dison hami akan atoras, mabuadak danak tupad didion nabadia. Tuhan asiroham, anak naburju, anak sioloi hatani debatama akadak danakon pasu-pasu akan atorasna di akka ulauna pakobasionna dohot pardalanan ningoluna nang diobasot Tuhan hutangnya ko kami akka ruas ni huriam natongon marsahit natongon marukil natongon berduka nasida homa namanggohi roha pikiran nasida diaka na marsahit pamalum masahit nasida Tuhan, asa makilala di nasida, Yesus Kristus do pandauni nabolon dingolo nasida. Hutangnya ko kami maamang situa HR si mangusong, parulian rumah horbo, dohot na peak di rumah sakit, na perawatan di rumah, bahkan roh kami tu bagas joromon, Tuhan Jehovah debata, sai asima roham di hami, sai pamalum mahami dohot nasida, saluhutna nang dinapatupa papungupelea kami sikat ni holong nami mangapuli madaw ni akadongan nami natongon mangadopi bencana di Sumatera Tuhan tang sadia na hupasahat tamion alay on matangiang nami tuho asa marhite na hupasahat hami on gabi pasu-pasu gabi mabuat dami tuakadongan nami na adong di Sumatrai mau liate madiho di bagasa Yesus Kristus martangia kami. Amin. Maredehita huhut tapasahat peliata tujolo.
nang roho popo bapai nanang atanai pangoluan muda di mana domano Tuhan Tuhan mata muda nari useono digolong konggata Argado hito sasude hito bus Jesusi Ai nai mangolu hitabe tiado panai Atau ringkas mahitabe mengodosai Tahan masude kasih Tuhani Saleleng di tanaan mati gormoroha Paingon-ingon padata hidung ide bata Sai songon hau nadeng dana Ramos barbuai Bulu namena lido Otong sai tirui Noaing sahat mahita tu padidion nabadia, marede hita sian bukwe de 146 ayat sada ayat dohot ayat 2 ayat 2 non congcong manatoras. Oh Jesus, lai tordini, bosan-bosan. Sai Roma mangalini, ut manjalaan. Di bawah natorasna nasida betusan Ainang pasadana Tuhan yang danangkan Martang yang mahita. Aliamana mina di banua gijang narodo hami tujolom mabuana kadak danakon
saya si roham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pergogoi manasida mangyahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama boat dakdanak sididion tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus laho mahamu tu liat portibion ni nama dok akasisianna odai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan kuar ni debata ama anak dohot tod di porbadia ajari mahamu manasida mangaradoti saluhut nahu tau nahoni tu hamu jala ingot ma sai nadong anokku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alaina so porsea hona uhum sogot tangihon hamu ma dohot hata ni debata na tersurat di evangelium ni si Markus adong ma akan nama buat dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisian naima nama buani jadi diung diida Tuhan Yesus sogoma rohana didokma luas hamu maka dakdanaki rotuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songon hido harajaun ni debata na tutudo hata kotu hamu manang isepe na sosongo dakdanak ibana majalo harajaun ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haulma akadakdanaki dia peho matangan natu nasida mamasu nasida atong hamu na toras hati dako kamu majolo hata hapor siautai atong alusi hamu mahata na husukunon parjolo di pangido hamu nuaing di dion akadak danakon tu bagasan nina hina porsio muna alusna PH na olo do hamu mamodai anak komunon asa diboto jala di huton nasida hatani debata alusna patuluhon na olo do hamu masuru nasida tu gareja doho tu parguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasaha manasida tu debata marhite padidion nabadiai romahamu putra nababan Kelvin Ale Kelvin putra nababan hudi di mahotu bagasan guarni debata ama dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan guarni to di porbadia amin sai diramoti Tuhan debata maho di habong mon tu harajauni debata ola nion rodi saleleng dilelengna amin. Ale Nathanael Dean Hasudungan Gultong hudi di mahotu bagasan guarni debata ama dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan guarni to di porbadia sai diramoti Tuhan debata maho di habohot mon tu harajaun di debata ola nion rodi saleleng dilelengna amin.
Tio rupanya ini. Lihat tua. Ale Dean Johansson Managam Sitio. Hudiri maho tu bagasan guarni debata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habot mon tu harajau ni debata. Ola nion rodi saliling dileleng na. Amin. Ale Dapina Jovanka Basaria Sitio. Hudiri mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habawak mon tu harajau ni debata. Ola nion rodi saliling dilelengna. Amin. Ale Deklan Ipersan Isaya Simbolon. Hudi di mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Sai diramoti Tuhan debata maho di habot mon tu harajau ni debata. Ola nion ro di saliling dilelengna. Amin. Ale Sophia Leheta Melodi Napitupulu. Hudidi mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Sai diramoti Tuhan debata maho di habawot mon tu harajau ni debata. Ola nion rodi saliling dilelengna. Amin. Klarin videonya. Ale Amanda Klarin Simajutak. Hudi di mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Sai diramoti Tuhan debata maho di habawot mon tu harajau ni debata. Ola nion ro di saliling dilelengna. Amin. Ale Kesia Abigail Purba. Hudi di mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Sai diramoti Tuhan debata maho di habawok mon tu harajau ni debata. Ola nion ro di saliling dilelengna. Amin. Ale Ipanka Pelisia Sinaga. Hudiri mahotu bagasan guarni debata ama. Dohotu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohotu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habongot mohon tu harajau ni debata. Ola nion ro di saliling dilelengna. Amin.
Ale aksel hamoraon simbolon hudi di mahotu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Doho tu bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Sai diramoti Tuhan de bata maho di bahau bongot mon Tuhan rajau ni de bata. Olak niondro di saliling di lelengna. Amin. Jennifer Dumaulina bapaknya agak dekat dulu. Ale Gladys Jennifer Dumauli nababan. Hudi di mahotu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habobot mon Tuhan rajau ni de bata. Olak niondro di saleleng di lelengna. Amin. Ale Arbenaya Glenardo Jopian Siburian hudi di mahotu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di hapokot mon Tuhan rajau ni de bata. Ola niondo di saliling di lelengna. Amin. Ale Sirselia Grecia Natalia Pasaribu hudi di mahotu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan de bata maho di habowot mon Tuhan rajau ni de bata. Olak niondro di saliling di lelengna. Amin. Jongjong masa luhut nana toras. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadak dana kotuho. Jala dicakon hodo nasida gabe anakomu marhite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida tutanoon. Jala gabe panean di hanguluan saliling nilelengna. Asima roham doho diakana toras nidak danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida. Mano guno gudak danakotuho. Asarap nasida taruli diaka artani harajomu. Amin. Nuaeng marid dehita congcong masaluhut nahuria. Ale de bata amanami na di banua kijang. Odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggat doho na saulibasa mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom.
pasu-pasu mai jara ramoti, asaho parhasia kami pelianon, patibulhon harajoh muli tonga-tonga ni huriam doho di portibion, uhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileholehomi tuhami, asalam girgir hai madok mauliate tuho, mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alea manami na di Banua Kijang, sai pinarbadia makoharmu, sai Roma harajonmu, sai saut malo meniroham di Banu Tongosong na di Banua Kijang, leho matuhami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakot Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasor homa, damena tuton dim. Shalom, selamat hari Minggu mari hita di Soma hita marsijalangan kepada orang tua baptis supaya maju ke depan untuk kita boleh bersalaman dan jemaat datang memberikan selamat. Yesus maringan dia. Thank you.